28, Sibraim Arraio. Да, именно так, аплодисменты. Бойцы на середину. Жақсы бой, бой жақсы болды. Соперник күшті болған, жақсы болған. Сбордан кейін бірге орырақ болды маған. Постановление болды ғам. Бірақ бойыз жақсы, жақсы болды. Қанша? Сіз күттіңіз пәлі ұшу жеңішті жей қатайды? Күткен біз? Құтыс керек, құтыс керек болды. Қанша уақыт дәрдадысы? Екі ай сборда жүрдім, бір ай Таиландта жүрдім. Қалған сборды Бішкекте. Манайыңыз қандай? Азырымнан ұттыңыз? Жақсы, манай жақсы.